Thwikha, thwikha, thaichukno thwio. Haida? O ma. Tini phung aikha, miya horo to chwng Damodar bai kok salaikha, hwnkhe ah jaga chini main point tam tongmani hwnkhe Mwnai Thaniel. Mwnai Thaniel ni simi no ang bono muitu mano hwnkhe o Mwnai Thaniel tabuk poito justice maya kho. Phaidi ani to friend bini bai hwnkhe bini bai Priti call khainai legrana. Tamo situation no tong tabuk tei bobo hai choliwi tong, Sidai thanani police rok bwswk jora twi yapri sejak tei justice to nango no nango, omo hai sikla chini bobisot eba khe chini future ni khoroksa sikla borokno omo hai khe buini khe jerom khe thwitwi thwitwi khe khlaimani omo belai no chaya. Priti? Oi, khna. Abono khobor nai tongmani kunu update kwrwi hwnkhe ba? Thwikha, thwikha, thaichukno thwio. Haida? O ma. Abono tam bahai khobor hinwi swngwi naima ta khobor naima bo tei aborokni already se picture bo phaijak ojak hwnkhe police rok khe tam khlai tong? Khlai se manliya. Norok? Ma, public yago yaphar do ta borok. Tei khoroksa hwnkhe photo maya kho. Hwnkhe to bo borok khar khaliya, ang jotono karwi se paijak. Tei khoroksa maithwng maythwng tabuk to pura proof se tong ble khoroksani to, khoroksa khoroknwini. Hwnkhe abono se romna nang ble. Abono ta hwnkhe ang khe mwnai omo hai se wngya khuna hinwi tongo. Mane saka, 26 tarikh no. Tarikh no brain bai mokol thwi thangkha. Omo hai rok hwnkhe to tei bai se no abono to phano tong khuna hinwi tongo ta hwnkhe koi. Abono chwng aphuru thwi, mane, aphuru pura 1% wngwi thangkha to. Acha. 27 tarikh o khna. Hwnkhe thwikha hwnwi chwng abono sai rwlaimani hwnkhe amchak kaisa horo bariwi thangkha heartbeat 100 ni above wng thangkha. Oh. Hwnkhe eka ni kwbang kwbang wngwi tongo, mane, roya ta tini khe. Acha. To, hwnkhe tei aswk kok to kolok swngliya nono, omo hai chwng tongkha hwnkhe ba, hwnkhe nwng phaino tabuk GB o haida? GB tini thanani wng tongo, oro to tai haplang glak kha hai ma tongo, ang bo lumjak ekdom. Ang khe clear khaina hinwi khe video rok khaina khe justice da nari mano hinwi khe nono call khaima se, amo se mung hai khna to. Oh. Naising suka ang bo khaya khaya hinwi tongmani no. Chwng khailaiya khe tei sabo khaina ba hai diba? Omono. Bo justice ba nangnai ble. Abono ta. Tabuk thangkha thwikha, thwikha, thwikha hwnkhe yakar kha abo haiya. Chwngbo tongo nongni logi o. Oh. Hwnkhe koita o obo khasala? Koita expire wngkha? Time khe thik saimaya kho, aisuk rogo khe to mane kom kom khwrao ta. Thaisingo hwnkhe chobwino postmortem khainani dakha. Acha, acha. Ako miya rogo mokol rok nai nimini abo kwthangni mokol hai wngliya le. Sogwi thangkha. Thangkha, sogwi thangkha. Sogwi mwkhang rok dungwi tongkha, tuklaiwi. Do acha ko, ulo kok salaino, jora mankhe ano bo sahodi, jesuk mansak help khaino, do. Do ko hambai. Thangsinai no hwnwi khe chini dol khoroksa ani bayap Omorjit ni bini mwnai bo omo hai khe thwio, accident wngwi brain damage wngwi nai khe brain o thwi thangkha hwnkhe, narwgwi maliya hwnkha khe kok kwrwi. Bono to bini ma declare no ri rwkha, ageno bo thwisinai tei thwinai no hwnkhe chwngbo saimano bo tei thangya tei miya rogo bini photo rok naini diko bini mokol rok, kwthangni mokol hai wngliya miya rogo no kwthwi eba khe sogwi thangkha bini mokol rok. Hwnkhe bini phola je jaga phano tongthung, chwng suri laino kaham jaga no tongthung, khakchangwi tongthung mol brum brum no. Hwnkhe hambai tini no video aswk no ang bo khlai mani aswk video ang, tobo khe justice nango chwng chini mwnai Thaniel ni bagwi je sakhe phano bini kuno chaya kwrwi borok sikla eba khe chwng sikla chwngbo hamjaknaino chwngbo hamjago malaio chini bo o jorao chwng hamjakna swrwngya hwnkha khe chwng bura kalo da swrwngnai. Hello guys, norokno hai lamsogo tini no video title tei thumbnail nugwi norok saino manwi thakna tini ang Damodo bai kok sanani thangwi tongo, hwnkhe call khaini lagina bono bini sak hamya hinwi khwnao, hwnkhe ang to je borok bai relationship khao hwnkhe ang ani family ni member hai ma tongo, hwnkhe norok bai bo haino ani family ni member hai ma tongo, hwnkhe joto ja kisu ang nokno share khai, phiya ba last year o Ani omono chaliya je ang norokno phat phat ang norokno update rimani ani babu thwima rok ani babu tamo amrok ang update rimani pura ang coma o thangnai rok bai baksa hai depression o kwlwkjak nok nukhung chalokna nango hwnkha bebakno. Je laikha mani laikha hwnkhe phadi call khaini laigena da Modu no. Norok bo saimano muchungjagwi tongkhana chini Thaniel Debbarma chini mwnai bujak phuru bo ani mwnai. Bujak phuru o ani mwnai phano wngkha ani dol Priti ni bini mwnai se hwnkha hwnkhe mwnai no kwlaio. Bo bujak mani yagulo interview nanai kwbangma no tongo, phiya bo tangwi thangliya. Chini swngmung bo abono tongmani, ani bwkha bo abono khep khep wng tongmani. Ni mwnai Omrit se? Tamo sori hamya hinwi khwnao kwba? Belai da hwnwi phone khaikhe ta bono khatangwi nono video rok nukya hwnkhe. O swkang simi a Thaniel bujakmani simi video nukya hwnkhe abo nono muitu khai tong ta amo thaichungo male YouTube o nugo hwnkhe ba hospital kwlaijak hinwi. Hospital o da? Hospital ni phaikha. Oh. Aro sal mini phaikha nogo. Report mai khwla, report nai nai tei 2 din pore. Ang khe nwng puila puila saphuru bo bisa chaya. O phuru bo haino dang tongkha mo hwnwi ang bisa chaya. Prank da khai tongkha hinwi hwnkhe tabukle amo hai rok nuk phiro hwnkhe ba bisa ma chakha ble. Mwnwi le tongo na ne. Sorry hamya phano pa nono nini thani swrwngjaknai tongo dara. Hwnkhe, aw, obono hwnkhe report rok bahai hai ta belai da. Report hwnkha hwnkhe masa maya ko tei 2 din pore se mana. Oh. Hwnkhe nini agi hwnkhe. Haja. Bini. Oh, hwnkhe khe tak basini khe? O ma. Buphuru rok wng na sa? Abono date nai sina ta bini bo, ani bini bo operation khaijaknai khe logi ma khai sini ta. Basini khe tamo ba? Ha? Basini khe tamo? Bini abon 2 din pore samani din khe. No. Tamo? Oh, dara nogo bo sori hamya o bai. Gabon sori hamya, sori hamya mang khe ba. Bwkha tong thwikha bwle. Nono bo hai hini khwnao khe phone khaini gra na hinwi khaikha ta. O swkang simi no na ang muitu mamani ama bo tang khailiya de bo hinwi hwnkhe tini da thaichungo amtwi hai khe nugwi rw hwnkhe bwkha tong thwi wng thakale. Ni ama tang ba? Ama tongya Thaniel bujakya da. E ya jaga o nwng chagwi yani swngkhe nono muitu khai tonglai ta bo chagwi khe thik wngkha mo hwnwi. Nini ta kaisa number khe? Omo hwnkhe nini buaijwkni. Oh. Tei kaisa number hwnkha khe camera on wngjak. Oh, ma. Nono kwma hwnkhe ba. Vlog rogo tisai. Chalai nale nangan le dare Tripura rogo. Ni haingo, tebo infection wngnai. Bigra khorok bwtwi ta khaisinai abo 6 lakh kwrwi khaijakmani kumo khaijakmaya tabuk. Kom no 6-7 lakh taka nangnai bwle. Aboni ta. Go operation khaini da se rang nangla operation khaini do 40-45 hajar ke 50 hajar thang hai da. To ang operation khaini paikha khe ani bohok rajak khe da ang do samung khai mangla. Abono, abono. Khe do teisa ang bwskango pori tong bo bo nangnai. Acha. Aboni ta. Gra. Tei se bui hai aswk kheno automatic rang phai tongnai amo hai buya. Niji se ground thangwi samung khainai.